Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 3 mac, 2019, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV-r hóbor zanaiyum. Foila cúrut mazé Fattor Killat manúic ezzonor théng siri giyói, moijjé, háit bóle 8 bosór bura, maki mori giyóre théngan haçi mela diyé. Tóile yar baade zaiyóre ziba Fatou Bensouda hoódde ICC court ola, court or judge, íbar babote kessú Bangladecor Rohingya kemore tazaraf goribo. Last faisala, Allah behtor gorouk, yiánor babote kessú hotá zanaiyum, zeddur hoi fari. Tóile hóbor yiánot mazé ónora só, Marecor bóle 3 taríkka óite 4 taríkka. Hoçé? Fattoror Killat mazé. Marecor 3 taríkka óite 5 tarík fán. No? E hoódde híbaire Borma sorkarore bout duwa tinno sairgó maramari óiye bóle tara tara. Mane manúic moille toille no more deri mura uzu zaiyóre mare duwa. Morok edde no morok, tara etodin fán e kinani no faribo, zetodin foijjonto tara more fán goríyore no mare. Tara ene marer, morer en hoór, lekin aziya duwa manúic dahá giyé, uggúa théng siri giyé, háit 8 bosóijja. En hoór, híino mainot foriyóre sijje de bóle Borma hókumote buwa garaiyé de en hoór. Behétor solok. Tóile Marecor 3 tarík óite 5 tarík foijjonto eçé bútore dui tin zagat mazé maramari óiye Fattoror Killar mazé. Fattoror Killa zettót maramari óiye. Tóile e hoódde, e gang ziba asé, híbaye ekkán habos tuille giyam mazé. Mane ítarar website mazé ekkán habos statement tuille de, yiánor mazé hoódde ki, lempra ókkol rastar mazé gari loi no duñribolla. Lempra hoile traffic. Añárar hotár mazé hoile RP, decór mazé ziín asé, iínre rasta beçar traffic ziín asé, iíne de asé traffic or sonna dóri ore uitarare nuksan gorer, wa ítara de asé rastar mazé traffic, rasta beça duñre de, ítarar loi ore ítarar loi bec bazer de, uitara solafirar ottór mazé ítarar muúnti forer de hotá yián óiye de wa. Héçe de, añárar gín ena bana guzi roiyé de, oinno gín Mog de honó guzi no táke, Mog baádur boniyóre duñrer wa. Kiyá tarar, ikká aró bansal ókkol asé, ain tain hoódde eçé Musolmanor hañsari baha udda nai, híkka ebbere gara kessú gara no foribó, Mog híkka gile tái faribó, héçe yián ítara ebbe alok gorí felaiyé, tara gán tara ebbe sira eçé Mog baade kessú nai. Beggín Mog. Tei tóile héen ottór mazé tara traffic ore gari loi tuáñra ikká ikká duñra dañra no goijjó. Kiyólla tuáñra híyan ítara statement tuli ore mana goijjé buli hoór lempra ókkolore. Rasta hañsat mazé icára gorí rasta dahái de engore engore hítara gari loi duñronor mazé hár zagat guñça cóor agagura duñrer de eçé muúnti forer de ítara. Tóile yar baade arekkán hoódde ki, Takkarib. Fattor Killar mazé 14 wa refugee camp óiye bóle. Howa, 14 wa refugee camp. No? 14 wa refugee camp or mazé age hodún asé hon hobo, ehón 3000 or uore manúic óiye en hoór. 14 war mazé korib hoóde 3000 or uore de asé manúic óiye, hodin hodin manúic óiye sóna. 14 wa camp or mazé 3000 or uore dhókasi óiye ehón. Toi Busidong, Mongdu agagura, Busidong, Rasidong agagura mazé de asé korib 40 or uore, 40 or uore de asé Coktor mazé, Funaijjoir mazé, héndilla zeda asé eriya, 40 or uore de asé refugee camp óiye, korib 10,000 or uore manúic refugee óiye, sóna. 10,000 or uore 40 wa camp or mazé. Ebbor logot udda 12,000, 15,000 Rohingya bazi. Rohingya uggúa bolok or mazé, ek mazir andare 32,000 udda asé. Ekkán uggúa mazir andare 44,000 udda asé de, héndilla mazi udda asé. Uggúa mazir andare. 10,000 hoódde híba hommúa. 10,000 or nise bolke uggúa ne duwá asé bálla, baki bekkín 20,000, 25,000, 30,000, 12,000, 15,000, 18,000, 30,000, ei e fote 20-r uore, 40-or nise héçe bicí. Rohingya ek kemot. Yá hoódde ki, 40 kemp baindí Mogolla, tóile Héçe fura manúic aijjó furar gái de hoóde korib 10,000 foijjonto óiye gái manúic. Ehón foijjonto modotor bicí zorurot óiye, modotor honó hóbor nai en hoór. Ene, toi modotor honó hóbor nai en hoilé modot, asolor mazé de asé, Bormar sorkare hoói faijjé de ki modot hítara yíantu modot loi, modot hín loi ulda marer de, tará hoói faijjé de zaito no deddo. Ruáingar dóil honó de asé, kiyé cúza hoilé ar kiyé ulda no hoór éçe. Ruáingar dóil kiyé maro, moro en hoóil zobana uggúa accíl, hóde maro ar hóde moro. Ar añálla kessú thiañ di feçó. Maro ar moro, añálla kessú thiañ di feçó. Aññí Amerikar mazé bicí fonná wagaira ókkol forir. Toi de asé aññí bicí injil banaiddi. Injil yían loi uriyoré tuáñrar éçe aiccúm. Héndilla yó manúic asé, ek zobanar mazé logiyé de manúic fúno uddá óibo Amerikar mazé. Toi maro, moro. Toi maro de moro híbattú buçúr gorí manúic lori giyé zagói, itará thiañ hom diya, thiañ di feçá hom ói gilé mottor buçúr gorí manúic hóde no maroijjó, no moijjó. Itarar faáti no goijjó. Itara hóde hóraf gorédde decót thiañ di feçá hom óile en hoóde yían loi asé. Toi Mogottú honó híba no aijjó. Foóila faáti de tolla, endilla toleng goróinna, ítara endilla zane dile ápe gorédde, añáráttu ziín niki 96 mazé manúic ókkolé de asé nizor koumoré goijjíl. Añáráttu 95, 96, noni ki nam hoó, Thaimi Batiriya. Thaimi Bamma zeri. Beci, beci, beca beci goijjíl. Lekin manúic de asé no, ham gorí no fare nizor koume. 90 mazé yáttu, húrus sulé bere, decór mazé honó modorasar mazé manúic no accíl en hoói Borma hókumote gura fuain uddá guli mari ere mari félaiye. Kessú tará bái goijjé, kessú tará bái goijjé en hoódde héndilla. Lekin Mogottú héndilla no óiya. Mogottú de asé yá zeéngorí ebbar aiccé de híba mazé dóri félaiye. Ebbar zibá aiccé manúic, yá ítarattú manúic góledde, húrus sul manúic toleng goríbolla, azad goríbolla manúic húrus sul gólat asé. Tó góledde, ítarar faátor mazé, híbar mazé manúic tará aiyér de íbaré ar kontrol gorí félar ítara. Aiyó, ham goró, koumolla ham goró, decólla ham goró, en hoói hoói ere no kontrol gorí félar. Bála yián hoitó saidde ki, tará híbaré mozbut goijjé. Lekin añáráttu barbar manúic zome súri zagói, manúic zome súri zagói, nizor mouzu mozin noóile súri zagói, yá noóile netaye boóñdde, noóile de asé ketaye boóñdde, manúice boóñdde. Tóile aziya asó, Arkanor mazé 120-yán boro iskul kolej asé, ziín aththane fonná fora, 10 kelasor uore nice fonná fora. Tóile 120-yán korib. Héçe fottí Borma hókumotor éçe information foóñiccé de taráttu, tarár espay ki decór bútore nái né? Tará ziín information ókkol asé, híine de asé borabor gorí ore, oke gorí, taráre giya diyé. Taráre ódode cúndor gorí ore thíkana diyé, information ín diyé, hog iskulor mazé houwá fua nái de yían. Fonná forór buli hoi dure dare zar, 120-yán iskulor mazé tará korib de asé, cek gorí ore manúic lot no fa, 3,000 foijjonto. Bout beci aró, tará uggúa 3,000 dahár deri, manúic lot no fa de yían dolla, imtihan dito no za en hoódde. 3,000 fuain imtihan dito no za en hoódde, 10 kelas foredde yar uore. Hoccá fuain eriya. Korib 3,000 foijjonto fuain eçe imtihan dito no za en hoódde. 120-yán iskulor mazé. Te en hoilé ín beggún bála gorí cek gorí saiyé, Borma hókumote kúb cek gorér, ítaralla hono kessú dehé no. Bahattar baki, kucíc goró, age zaiyóre ziyán ó, koume eçe telefónor lain kúla táile buçur buçur maincé telefón mare. Te kúla kobi kobi tái zagói. Yar baade tin zon manúic, Fattoror Killar mazé tin zon maincóre de asé, ekzon manúic, théng diniyán siriyóre mori giyói, ar ekzon manúic théng ekkán sijjé, mainot foriyóre Borma hókumote bum bua garaiyé de eçe, ar ekzon manúic no more. Ekzon ekkán sijjé, ekzonor ebbe kessú no siré, ene duk faiyé, ar ekzon manúic théng diniyán siriyóre de asé mori giyói. Toi baki hontarár eçe, hontarár mainot foijjé en hoilé uitará hoódde ki Borma hókumotor mainot foriyóre ei olaiya habos neelaiye en hoóra. Yián kucíc goró, ze ziyánot mazé zeddúr foijjonto age zaiyóre buzí fare, yián behétor. Hóbor fúnonor motolob óilde ki nizor koumoré modot.